gensa mah bangin ah tuni pen anpal ni ahi ve. Anpal ni hi. Inah hih anpal thu tawh kisai inah kigen mengmeng khol lo hi, a beisa bangah theihsa dan pian, ngaihsut theih, ngaihsut khit dan pian khit a kingaihsun in. Ahi hang tutung pen hih anpal tawh kisai inah. Hello. Hello. Ai, lut ei le. Hi inah, tuni inah pangpai sung inah pawlkhat in zong a thei khin zong om ding, a thei nai lo zong om ding ahih manin ah hih anpal i cih in bang hi mawk a, anpal hang inah bang thupha om thei hiam cih khawng zong ngaihsut kiaukiau zong om thei kha ding ahih manin, hih anpal cih tawh kisai inah kei phuah tawm khat zong om lo hi. Kei gen tawm cih zong om lo hi. Lai Siangtho ah ci ahih manin, hih Lai Siangtho i cih bangbang kei a salpa in ka gen kul hi ve. Siapa in ah anpal gen ahih teh, ei, bang hiam maw khat kisam pian ta hi ci, cih ta pawl hi lo ahi ve tuni pen. Telpah lian hang mate, tua hi inah anpal i cih ciangin Lai Siangtho inah Pasian inah thupha kong kihon nading a na koih khikhe lampi khat nei gige hi cih pen den ciangin a banban inah mu to ding hi hang maw. Tua inah a dim le thupha tukum pen ci ngiat hi ve. Amen. A dim le thupha na ci ni vo. A dim le thupha na ci lai, a dim le, a dim le thupha. A dim ciang bek hi lo maw. Thupha pen zat khop om ahi ve. Zat dim om ahi ve. Zat let om ahi ve. A dim let maw. A let khia. Zat khop cih teh nisima paycheck to paycheck hi den kei ve. Tua ciangah pai liatliat den kei. Tua ciang bek hi lo in. Tua teh a dim, zat dim cih teh kicing kei ta. A paycheck ciang bek a om lo inah, a pia khia zo dia Topa'n koih kei ta mate. Topa hoihna mu kei ta. Tua inah khat veivei a dim le thupha i ngaihsut ciang inah, en a sum le pai bek mu pahpah zel hi ve. A dim le thupha hi, a sum le pai zong hi mah ei. Maw taw, neih le lam zong hi mah ei. Cidamna zong hi mah ei. Vai tampi om ahi ve. Tuate lakah i phawk khak khol loh, tuahsiat theihna pan zong maw, tuahphatna khawng zong pen a dim le thupha ahi ve. Amen. Hi lo hiam mate. Nung inah Pa Kamte inah home visit ka na pai a, teci hong pang uh hi. Kikhop dia kong pai toh leh, ya, biakinn khangno tengah mawtaw hat mahmah vitsa ka mai ang. Hong nawk lianin hong nawk kha lo, ken mawtaw vitsa. Pa Kam zong Pasian inah na na kem mahmah hi. Na na hei lian hi. A kia na na hei lian hi cianga bangmah ci lo. Tua mawtaw pen hat lua ciang na na leng to vingveng inah bangtan hiam khat a tun cianga pawlkhat ah na kinawk to man dan hi tua kei ve. Na kinawk to inah a phak to cianga accident pen na nak lian mahmah dan ahi ve. Palekte khauh dawh pin a na pak ziahziah kei dan hi. Tua pen en uh ciah dena pa na hi ahi ve. Ngaihsun hi. Oh, Topa hoih mah si e. Ei zong hih tengah on the spot a a man thei lua i ve. Hi phial mah teh Topa nong kem ahih manin tua pa pen lengto suak inah, ua a mai-ah kua teng hiam khat na na nawk man dan ahi ta ve. Tua hin a tuate ka zong Topa nong ngaihsunsak in. A dim le thupha i cihcih mawk pen ei hanciam zawh lo ah a piang thuphate thupha hi mawk lo hiam? Tua ahih maninah tua a dim le sungah i muh theih loh leh eite in i tel khol loh i pawlkhat tua thupha sungah a na om gige mawk hi. Hih tuahsiat theihna pan Topa nong hon inah hong tuahphasak, hong kem, hong ompihna khawng hih zong a dim le thupha hi mawk lo hiam a ci ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tua le nungin zong tawi lutte hihte biakinn pana a taisuk hi a, amah hong paito hi a, khatvei hi a, kikhop khangnote kikhopna amau zong khat in a nawk khat tak hi siapa. Vitsa palawk sa express a lut ding khat pen ka nungah hong nawk kha dektak le nai, le nai lua a ci hi ve. A tua nengneng khawng zong ci mai ni, ming lem pan, oi, hi lel mai ci thei kha ding hi a. Topa nungin zong gen khia diak maw. Haihuai tawh zong piahtana tampi a om ahi ve. Tuate gen ni ci leng tampi om. Topa hong kepna bangzah tan lian hiam cih pen tua a dimlet sungah tampi om hi. Tua ahih manin en a dimlet Salan 23 tang 5na ah a dimlet thupha ka hai hong dimletsak hi cih pen, tua pen i gen i pulak det hi. Tua Lai Siangtho khuak i et tak ciangin ah a diakdiakin bang musak hiam cih leh Pasian ahihna hi ve. Pasian pen kei tu bang hong cingkem pa hi. Maw taw. Lo nona kei hong kha e. Pasian ahi ve. Tui damah kei hong kha hi. Ka gil hong vahsak e, hong lumsak e, hong tawldamsak hi Topa ahi ve. Topa in a tate tawldamsak, nuamsak, lungkham, dahna om lo, ama kepna, ama i vang, ama khutnuai. Topa in a tate a kepna, a kem bek tham lo, thupha pia lua kisa, a dimlet thupha a pia, a pia thei, a pia pa amah ahihna Salan 23 tak kicing takin ah tua pen hong musak hi. Ahi zong tuni-in ah i gen dingin ah tua a dimlet thupha pen bangci bangin ah kingah thei ding hiam a ci ve. Tua a dimlet thupha pen koici danin Lai Siangtho in ngah thei dingin gen mawk hiam cih thu gen ding i ve. Tua ciang a dimlet thupha Pasian hi in ah, tua a dimlet thupha pen Pasian a vantung pan hong khim ziang bua hi lo in ah, tua a dimlet thupha i ngah theih nadingin amah a zawi na om ahi ve. A lampi na om ahi ve. Na khempeuh Lai Siangtho a kicing takah a na om hi i cih pen tua tengah, hih tengah mu ding hi hang maw. Tua ahih manin ah a banah paito hi pah ni in ah, anpal Topa tungah piakkhiatna hangin ah thupha ngahna hi cih pen tuni-in ah gen nuam hi hang maw. Pasian in ci ahih manin ah thupha hi pah hi. Kei cih leh kuamah ngum lo ding hi. Pasian in ci ahih manin hih pen thupha ngahna ahihna Lai Siangtho ah mu ding hi hang maw. Khai le tu-in ah a banah paito ni in ah anpal hi ahi ve. Anpal i cih bang hiam? Bang hangin anpal kipia hiam? Lai Siangtho in bangci gen hiam? Cih tampite lakah hun tomno lai-in ah tomno khat a gen khawm hi ding hi hang maw. Lungdam hangin ah hih Lai Siangtho khawk sim masa ni mate. Hehpihna tawh na tut kawm sau in ah na na en un la, Paunak a lian 3 a neu 9 panin ah a neu 10na en ni maw. In ah hehpihna tawh sim khawm ni ei. Na awte uh themkhat hong sangsak pian un la, tua sanna tungtawn a dungzui a a dimlet thupha hong lut ding hi mawk ahih ciang maw. In tua ciangah ei pan themkhat i ngaihsak pian ko ding ve tua pen. Amen na ci dih vo. Amen. Khat, nih, thum. Na neihsate le, na neihsate le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, a beel dimletin lenggahzu na nei ding hi. Amen. Thungetna nei ni. Topa nuam ung, tuni-in na Lai Siangtho kammal ka sim khin ta uh a, hih in ah Topa nangma kammal ahih manin hih tungtawnin ah na thusimte, nong genkhiat nop thute kote tungtawnin ah Topa ka lungsim ka ngaihsutna uh na Kha Siangtho in ah hong hopih inla hong telkhiasak inla, na thusimte kote in ah na thupha ka ngah theih nadingun a zawite, a lampite hong muakhiasak ta in. Tua bek tham lo hih tungtawnin ah nangmah tawh kinai zawkna le thupha ngahna nong suahsak ding deih in, lungdamin Jesu min tawh nangma khut siangtho sungah a apin thu ngen ing Topa aw. Amen. Amen. Na neihsate le i neihsate. I neihsa, neihsate cihte innkuan sungah i neih tampi om ahi ve. Tuate khempeuh a na cih pah na hi lel ahi ve. Ci ni in maw. Tuate na anpal ci. Na anpalte tawh Topa zahtak in. Hih tengah bel in zahtak ci. Hua a Mang Lai Siangtho en leng maw, honor the Lord. Pasian honor in ci. Cih lam khat pan gen ni ciang hih honor cih kammal pen manpha cihna hi ve. Manphasakna maw. I Topa pen i neihsa anpalte tawh manpha taktak i Topa a ci ding i ve. Tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a maw. Tua ciang i ansalte a dim theih nadingin Pasian a masa lamah hon khat hong gen ahi ve. Hih hon khat sep lo a cikmah hon a ansal dim ngei lo ding cihna ahi ve. Tuate a beel dim letin Maw, i an belte, i tui belte, i lenggahzu belte, i thupha belte dimlet in om ding hi, na na ci hi. Tua hih thuphate i ngah theih nadingin i neihsa, Topa hong piak i neihsate, i anpalte tawh Topa manpha i sak ding thupi hi cih masa in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah themkhat tentan dan pakhat tawh, thapiakna tawh kigawmkhawm ding dan hong suak ahih manin ah no zong na ciamteh theih dan tawh na na ciamteh un la, hehpihna tawh a ban a paito ni. Tua leh anpal i cih in bang hiam cih leh a pal masa ahi ve. A pal masa, a masa penpen a na cihna hi. Tua hi ciang tua anpal i cih ciangin ah, sia tua leh en i ciang a lo kho lo hong a bang cih ding. Lo a i kho kei leh zong i piak dan bang om veve ve. Khatna ah a thu in ah hih anpal i cih pen, hua hun lai-a Judah gamah ci ni mate, Judah gamah amau lo na kho uh ahi ve, lo na nei uh ahih manin ah tua tungtawn a Lai Siangtho sungah amau i tel theih dingin amau i sepna tungtawn in ah Topa in a na genna hi maw. Tua na khatna bang hiam cih leh buh lei pan a pal masa penpen, i lo leitang pan a i ngah masak penpen hi ding hi ci. Nihna singgah. Tua hun lai-in ah singgah, sing lei, sing a leitang a nei ngiat, singgah cing ngiat in ah tua tengah lengmaw zong om thei ding, lenggah zong om thei ding, mataw a tuamtuam nek theih tampi om ding. Tuate tung pan ah a pal masa penpen Topa pia ding ci hi. Thumna ah mehteh mehgah. Mehteh mehgah. Mehteh i bawlna, mehteh huan panin ah a pal masa penpen, a masa penpen Topa pia ding hi hang. Tuate lina ah ganhing. Tua hun lai-in ah gan kikhawi in ah, keel kikhawi in ah, tuu kikhawi in ah, gan kikhawi in ah, tampi tak gentehna bangin ah hua hun lai-in a mihang bang en ni hi mate. Gan tampi na na khawi ahi ve. Tua pan ah hua hun lai mihaute in ah gan bekbek na khawi in ah tua tung pan a, a gan tung panin ah a masa penpen Topa in ah siangtho hi ci-in ah na na khenkhia uh hi. Tua khenkhiat ding Topa deihna hi maw. Tuate sum thalawhna tun hih pen ei a ding ahi ve. En bangmah khawi lo, lo kho lo, tuate huan cing lo. Ahi zongin ah sum thalawh i hih manin tua sum thalawhna tungtawn in ah a masa penpen Topa piak masak ding Topa deih hi. Tua hi leh bangci piak ding, bangzah pia ding hi ta hi ve. A nuai-ah lom khat, portion, Lai Siangtho sungah portion ci hi ve. Lom khat ci hi ve. Maw, zong tam thei, tawm thei. Tua ciang ciangtan om lo. Maw, hua tangah ciangtan om lo. Tua ei i ngah masak penpen a sung panin ah lom khat phamkhia in ah Topa in ah piakhia ding cih tua anpal a na genna hi. A banah tua leh tua anpal a masa penpen in ah khatna bang limci a na cihna hi ve. Siangtho hi a na cihna hi. Namtui hi a cihna hi ve. Siangin ah anpal maw, ei lam bangah December kha khawng a, ko lam bangah piang ta hi ve. Tua anpal ki-at in ah a min masa penpen ki-at in ah kisu ahi ve. Tua i suk pen i huan ciangah nam vauvau, namtui lua hi mai ahi ve. Tua ciang tua bang i nek khak ding pen kilawp lua ahi ve. Tua ciangah tua pen ne masa lo in ah i Topa pia masa cihna hi ve. A namtui penpen, a limci penpen, a siangtho penpen dingin i piakkhiatna tua a masa anpal a na genna hi. Nihna thupisak pen cihna hi. Thupisa i hih manin ah a masa pen anpal piakkhia cihna hi. Thumna dena i gen mah bangin manpha hi. Manpha ahih manin i Topa manpha lua ahih manin ka innkuan sungah, mataw, ka nasepna ah, ka tate tungah, ka tate laisimna ah, ka bangkimah Topa bek mah hi manpha. Manpha lua mah si cei cin. Tua na ngaihsutna in ah a manpha penpen, a limci penpen Topa a pia na hi ve. Amen na ci dih vo. Halleluiah. Bangzah ta lungkim huai. Bangci hiah lina zahtak penpen i ci. I Topa pen i zahtak pen pa hi ve. Maw, i zahtak pen pa hi. Tua mah bangin ah nambat ngana it pen pa zong ahi ve. It penpen, ama nuntakna nong piakhia zenzen a it a hong it pa, en bang hangin amah it kik lo ding. Tua ciang it penpen pa ahih manin a namtui penpen a piakhia nuamte i hi ve. Maw. Tua ciangah Mate lian 6 a 33 ah Pasian gam le ama dikna zong masa. Pasian bek mah masasak ding a nei cihna hi ve. Paikhiatna lian 20 a neu 3na ah kei sim loh Pasian dang nei kei un. Cite Pasian kei bek mah hong it un a ci hi ve. Leitungah Pasian tampi om ei, na tampi om ei. Tuate sangin kei hong it masa zaw un. Cite Pasian bek mah lianbelsak, thupisak, amah bek mah a hoih pen pia khia ding. A it hoih pen, a etlawm pen a pia khia ding. A ngah dingah a kilawm i Topa hi. Tua ahih manin ah amah pen a limci pen amah i Topa hi cih tua gen nuam hang. Tua in ah nambat khatna ah Topa a hi. Hih anpal pen ei a hi lo ahi ve. Topa a hi ve. Topa kiangah paipih ding hi. Ei a hi lo ahih manin Topa kiang paipih ding hi ve. Dena i sim Lai Siangtho en pak ni. Na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. Paunak a lian 3 a neu 9na ci. I paipih ding hi ve. Zahtak pia ding cihna hi. Tua ahih manin hih anpal pen ei a hi lo hi. A nuai-ah Siampi Laibu a lian 23, 10na ah kha le guai sim dih deh hi. A nuai, a tungah le a nuai-ah maw. Khat, nih, thum. Note tungah ka hong piak leitang note tungin an na lak uh ciangin note in na anpal lakte uh lom khat siampipa kiangah na paipih ding uh hi. Amen le ci dih vo. Amen. A nuai sim lai ni. Leitung pan a piang seh sawmsuah seh khat khempeuh khaici hitaleh singgah hitaleh Topa a ahi hi. Topa a dingin siangtho hi. Amen. Topa a hi ve. En ei a khong sa mawk. Topa, Topa ahih manin siangtho cihna hi ve. Tua ciang a tungah i simna ah na lak uh ante lak sung panin anpal note na lom khat. Na mu hia? I mu hia mate lom khat ci. Tua lom khat pen bangzah ding kigen thei lo. Gentehna bangin ah tun, a thupi a gen hi khangin ah gentehna a gen pak hi hang ei. I Kawlgam thu en ding hi hang. Kawlgam ah a nungta Pasian a thei lo Buddha batate zing tungtungin ah lutol teng hong kigual taltal ahi ve, hong pai taltal uh ahi ve. Tua leh Buddha bata thumte nupi tengin ah a dial tawh gep keisa a hong pai lo uh ahi ve. Kizem sitset a, a gei-ah lam gei-ah ding liat uh ahi ve. Maw, bangte, kizem ngiat a, siangtho takin ah, dial hoih takin ah ding lian uh hi. A tua phonghite mi hi lo maw, Pasian ahi lohpi in. Pasian tawh a kimu ding hi lo ahi ve. A iang ama muhna ah a Pasian ahi ve. Ute naute ngaihsun ni. Eite maw i Pasian kimu thei lo hi. Nak liat mahmah hi cih pen i up hi. Siangtho hi cih um hi. Biakinn ah i paiteh, ahi zong Pasian biakpiakna i paiteh, hih lomlom thei hi ve. Hih zanzan thei hi hang. Pasian pen mit tawh kimu thei lo hi teh phamawh kei ei. Aman bangbang cih thei kei teh ci thei hi hang. Nak man lua ahi zongin hihte bang i lungsim ahi ve. Hihte in ah Pasian hi vaw, hih lutolte cih bek a a mu hi lo in Pasian hi cih a zahtak piakna tawh siangtho takin om sinsen uh ahi ve. Tuni ah i theih pak leh ah mivomte pawlkhat bang en leng biakinn a pai uh ciangin ah kizem sitset uh ahi ve. Lukhu bang khu in ah siangtho takin tanakha dan ei lam ah tanakha ci ni. Amau hoih takin kinun siangtho takin pai setset uh ahi ve. Ei le lawmlawm tua zah liang kizep tak ding maw ci kha ding hiam? Hun pai a piak kul zian ding hiam ci kha ding hiam? Na lungsim ahi ve. Tua nunah Pasian a zahtak manin a siangtho biak pen a Topa tungah piakhia nuam ahi ve. Hoih takah a kizem ahi ve. Amen le ci le vo. Tua hi Topa i zahtakna. Tua lah lom khat. Tua amau, tua a piak uh te bangci, a ante a minsa a nek nai lo uh hi ve. Zing tungtungah a huan meh ante pen amau a kama nek hi na lo. Pheksa, bangzah hiam maw khat, sika tawh lakhia lian, a meh tawh lakhia lian inah, amau nek ma-in, a Pasian ahi tua hong paite piak uh hi ve. Tua pen nisim ahi maw, nisim ahi. Tun en i gengen pen, kum khat a khat ve. Ci zong hi thei maw. Tunite pen nisim a pia ngelhngelhte uh ahi ve. Kha sim hi lo. Kha guk pan khat vei hi lo ahi ve. Nisim a Topa tungah zahtak a cihtakna tawh a pia ngelhngelhte uh ahi ve. Leitungah Kawlgamte i piakkhiatna pen nasia lua hi ve. Tuni-in ah en zong ngaihsut ding hi hang. Pasian maan a nei lo, a um lote in hih zahtan maan a Pasian zahtak ngam uh ahih leh, ei thu mite hi leh bangzah ciang i ban a. Khai leh leitung pan a piang seh sawm sawm seh khat leh na khempeuh khaici hi ta leh, singgah hi ta leh, Topa a siang hi, Topa a hi, hi ta hi ve. Tua ahih manin anpalte a kipan sawmah khatte pan tuate khempeuh ei a hi lo. Topa a ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Ei a hi lo ni ci dih ni uh goi. Ei a hi lo ahih manin ah biakinn ah paipih ni ci dih ni. Ei a hi lo ahih manin biakinn ah paipih ni. Amen. Tua pen kei ci hi lo ahi maw. Topa ci. Kha leh a banah tua leh Topa a hi leh kuate in paipih hiam? Lai Siangtho en ni ve. Abel in paipih ahi ve. Abel in a paipih mah in, ya, Abel le kua hi, sanggampa Kain ahi ve. Kain zong pia lo maw, Pasian a dingin pia mah ahi ve. Abel zong pia lo maw, pia mah ahi ve. Tua leh ya, sim pak sai dih ni. Abel in a tuuhon tacilte le a sa limcite paipih hi. Topa in Abel le ama piakna thusim a, ahi hangin Kain le ama piakna thusim lo hi. Pasian maw, mi khen mah si e, ci kha ding hi ve. A hiang Pasian pen amah principle tawh a nungta hi ve. Principle a nei ve Topan. Tua bangin hih un maw, a ci hi ve. Inah Pasian i dan, Pasian i principle hih hi pah lian ahi ve. Bang, Abel in ah aman tuu khawi in, Kain in ah huang nei ahi ve. Lo cing ahi ve. Singgah nei ahi ve. Mehte mehgah nei ci ni ahi. A piak uh a kibang tek ahi ve. Ahi zongin Lai Siangtho sungah Abel i piak pen Pasian in sang a, thusim a, Kain piak pen Pasian in sang lo, thusim lo hi ci mawk ahi ve. Tua hi leh bang hang, hih ta i tak ciangin ah, Abel in ah a tuuhonte tacil ci ahi ve. Amen. A piang masa penpen aman pia ahi ve. Tua maw, Pasian hi a man kha ahi ve man. Pasian hi a man. Pasian i principle a man a na nei kha ahi ve. A tacilte pan lakhia lian in ah, tua a lakkhiat veve sung pan a cidam penpen, a hoih penpen, a etlawm penpen lakhia, Topa ding a piakte, Topa lungkim lua ci zen ahi ve. Amen. Lungkim lua. Kain pia lo maw, pia mah ahi ve. A hiang Kain piak pen bang, pia pongpong leng ahi ve. Pai pongpong leng ahi ve. Piakkhiatna kicing veve, pia pong leng ahi ve. Hi ta, tua tak bang, ta, a cil pa lo. An pal pa lo. A limci pa lo. A na gep kei kha zong hi ding. A na namsia kei kha zong hi ding. A zan hal pek a lawh khitsa zong hi kha mai ding. Piak veve kibang lo hi. Tua hi ciang Pasian et tak ciangin Abel i piak mah limci pen hi, thupi pen hi, Topan le ci mawk ahi ve. A tua banga a ngaihsun siam thei ding Topan thupha pia ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A ban a pai dih. En Abraham, en pak dih. Jakob zong kibang mah hi. Piancil a lian 14, a lian 18, 20 a. Guai sim leng dih. Tua ciangin na khol pak sai dih bu. Tua ciangin bangci bang le bangci dih cihte pawl hong paisak lo dih ve. Dente an ne lai dih viang. Tuni takin double an ne dingte hi ve. Amen. Khai le guai, themkhat khuasak vengveng dih ni. Tua ciangin le ci dih vo. Tua ciangin Salem kumpipa Melkhizedek in an le lenggahzu hong pusuah hi. Amah in sangpen Pasian siampi zong ahi hi. Amah in Abraham thupha pia a, vantung le leitung a bawl sangpen Pasian in Abraham thupha pia hen. Na galte na khut sungah a hong pia sangpen Pasian in thupha ngah hen ci hi. Amen. Khol tua ciang ci phot ni. Amen. Amen ci dih ni. Halleluiah. Tua bang kituak liailiai dih. Thupi lua hi ve. Halleluiah. Tuna hih tawh kua mu hiam cih leh Melkhizedek mu hi ve. Melkhizedek pen mita muh theih, khuta lawng theih, tuate ama tungah piakkhiatna piak theih ahi ve. A hiang Lai Siangtho sungah bang na ci, a sang pen pa siampi. Lai Siangtho sungah a sang pen pa siampi pen Jesu ahi ve. Pasian ahi ve. Tua ciang hih Melkhizedek thu bel a gen hi lian khangin, ahi zong tawm khat gen pak ni. Hih Melkhizedek pen kumpi zong ahi ve. Salem cihte Jerusalem kumpipa na cihna ahi ve. Tua hunin ahi zongin hih Melkhizedek pen koi pana hong pai a, koi banga nungta a, koici bangin amah ni kong suak hiam cih a kithei lo ahi ve. Tua ciangah a kigen ciang hih pa pen Pasian hi a kici ahi ve. Pasian hi mawk ahih manin Abraham in Pasian tungah seh sawm sawm seh khat pia hi zen ahi ve. A hiang a kimu thei ding Lai Siangtho sung na gen in Melkhizedek tungah Abraham in sawm khat pia hi ci. Siang gen leng Abraham Pasian tungah a pia ahi ve. Melkhizedek tungah maw, Abraham in ah na khempeuh le seh sawm suah seh khat ama tungah pia hi. Melkhizedek tungah pia, a piak ciang Melkhizedek in ah thupha pia hi. Na galte na zo ding a, vantung om Topa na sang pen Pasian nang thupha hong pia, thupha ngah ta in ci-in thupha na na piakna hi tangah mu hi hang. Tua mah bang Jakob in zong sawm a khat na na pia hi. Cihte amau na na tel lo ahi ve. Hih a ngah thuphate pen sawm a khat pen amau a hi lo, Pasian a hi. Pasian a ding siangtho cih pen amau tel lo ahih man siangtho takin na na koih in Pasian tungah pia hi. Lom hih zanzan ding hi lo hi cihna hi takin kimusak hi. Tua leh a banah en ni. Anpal le sehsuahte Pasian a ahih manin ama biakbuk ah paipih ding ahi hi. Pah lianah koi kimu, Malakhi a lian 3 a neu 10 ah pia, paipih kibang lo hi. Pia cihna zong om in a hiang hih tangah a tamzaw hih thu tawh kisai in paipih cihna na na gen hi. Bring, hong paipih. Nang a kei a pen tun nang kei van khat nang tungah om pen hong pia o kici thei lo ahi ve. Hong paipih o. Tua hun ciang kei nang puak o kici thei ve. Kei a van khat pen hong pia o kici thei lo ahi ve. Tua ciang Pasian hih tangah hong paipih na cihte ama a biakinn hong paipih un ci-a hong na genna ahi ve. Tua ciang i tel mahmah dingah sawm a khat pen ei a hi lo, Pasian hong paipih un ka biakbuk sung. Tua nong paipih kei lo bang a ci, nong guksak uh hi ci zen ahi ve. Gutate hong cih ngamna tua ahi ve. Ei a lo khat, ei a khat mi khat in hong pia nuam kei la hong guksak la bang ci, guta ci en. A hi kizu thei ve. Ahi na. Tua ciang gutate hi mawk ahi ve. Guta innkuan. Guta bek hi lo in Lai Siangtho sung bang ci tangah damiah hong taih ci zen ahi ve. Thei gige a Pasian a damiah taih ngamte hi zen ahi ve. Cik ziat huai hia. A guksak kiau la thei lo ka i mut ka la a guksak le bel taw di de. Ka Kawlpau taw di de. Ngiu ngau sa mah. A hiang hi ta bang ci, thei gige a, a khut a tawi kim lai va luh hi mawk ahi ve tua pen. Damiah i cih tua ahi ve. Tua ciang guk tak sangin ah suksia zuai zaw lai ve. Tua dan dinmun pen hih tangah Topan gen hi. Nong guksak uh hi. In bang hong guksak nei uh hiam na ci uh hi. Sawm ah khat piakna le biakpiaknate nong guksak uh hi. Ci zen ahi ve. Tun a nuai en vo. Sawm ah khat Pasian a hi ve. Sawm ah kua kua. Amen. Gen ngam pha nawn lo hi. Ei a, ei mau a hi ve, sawm ah kua tamzaw hi zen ahi ve. Topa sawm ah kua ei zat ding hong koih mi ahi maw hi zen ahi ve. Tamzaw zen hi ve. En khat veve, sawm ah khat i piak ciangah tam lo mah si ei. Tam mah si ei, hi zahzah mi ahi maw hi. Sawm ah khat ka piak zazen. Khen khen hi, tam lua. Kiawihuai kei. Ci thei zanzan hi lo. Sawm ah khat na piak Topa tungah na paipih pen a cian lai tam zawza hi zen ahi ve. Amen. Sawm ah kua na ngah hi zen ahi ve. Topa sawm ah kua zan hi zen ahi ve. Sawm ah khat 100 a piate le sawm ah khat 1000 a piate Pasian mun a kibang ahi ve. Tambu a kibang ahi ve. Ahi zongin sawm ah khat 100 a piate le sawm ah khat 1000 a piate pen siang gen leng a cian lai pen koi deih zaw ding? Thei uh cei guai. Sawm ah khat 1000 a piate tampi cian zaw lai ve. Lam khat pan gen ni ci leng tua pa tungah Topa hoihna lian mahmah hi ci hong musak ahi ve. Topa hoih taktak hi ci hong musak ahi ve. Pasian mun a nih a kibang ahi ve. A hiang amount kibang lo hi ve. A ban a pai ni. Khai le, tuna a dimlet a pai ni. A dimlet. A dimlet thupha ngah nading kong hon nading hi. Hih an pal in ah kong honna tawhtang hi a ci hi ve. A nuai a sim nin. Tua hi leh na ansalte an tawh kidim ding a, a dimletin lenggahzu na nei ding hi. Paunak a lian 3 a neu 10na ah. Tua hi leh, ci ai maw? Tua i piakkhiatna hangin, i paipihna hangin ah, i ansalte, i sumkoihnate, i bengte na kekseu nawn lo ding, gutate na gu nawn lo, kauphete na nawn lo ding, a paikhiatna tuamtuamte Topan kisam lo sa, na khaksak ding ci ai ve. Aw, na khaksak ding. An tawh kidim ding a, a dimletin lenggahzu na nei ding hi. Nuamsa ding hi uh teh a ci ai ve Topan. A ban a pai ni. Tua leh, an pal i cih ciangin ah, hun thum, hun thum om hi. Khatna an pal hun. An pal hun i cih pen, an dena i cih mah, anpi i lak ma a, a masa penpen i atkhiat, i lakkhiat ahi ve. Tua pen Pasian ahi, lom khat, a namtui penpen ahi ve. En a tua pen nek pah sawm hi, gaihkhiat sawm hi. Topan lom khat ci-in ah, a lom khat bek hi maw. I at ding zong om thei kha mah inteh. Ahi zongin Pasian theisak masa ding hi hang. Tua pen an pal hun maw. Tua leh cih mah bangin ah, July kha, December kha khawng ahi ve. Tua leh an lakpi hun ci om leuleu ahi ve. An lakpi hun pen kua ding, nang le na innkuan a ding hi zen ahi ve. An lakpi cih pen, no khamtung ah cim diak nin, khamtung le zang ci nin maw, khen nin ah, zanggam ah an lakpi om ahi ve. Buh lom teng kaikhawm in ah, talent kinuai nuai, kinuai nuai, kha khat sung kha nih sung kinuai in, a kiman teng tua teng pen kipong in khun heng nuai, tong sawm sawm bang phai ve, dak gol lua kisa, om miai muai kei ve. Tua pen an lakpi kici. Tua an lakpi pen nang a ding hi zen ahi ve. A pal, a pa an pal lel lo khat Topa piak ding lel pen haksa kisa mah. En an lakpi tawh peuh deih khawm pah mawk hi. Topan tua ding na koih lo. An pal Pasian in na siangthosak ding lom khat. Ahi hang an lakpi pen no a ding hi a ci ve Topan. Tuate a banah bang ci, an sang lak hun. I at khit takte, i lak khit takte an sang ki-ai vet maw. Tua teng zong pen pawlkhat ten ah, seng khat lai in ah ban zon kik mawk ahi ve. Tua teng zong la kik mawk leng ahi a ding honpa na ngah ding a ci, Topan phal nawn lo. Tuate tua ci zanzan ding hi lo, ngaihsun un maw a ci ahi ve. Bang hiam cih leh, Ruth zong an sang tawm dingah a na pai laitakin ah, Boaz in ah an sang, buh atte kiangah, ei, note ngaihsun un maw. Buh na tuh ciangin ah an sang a kiate pen tawm lo ding khatna. Tampipi kiasak un ci lai ve. Bang hiam cih leh a nungah a tawm kheukheu ding meigong nu ta om hi ci a man thei a ci a, tuate nek ding pen a cian lo a ci ve. Tua ciang Lai Siangtho sung en leng, vana leng vasate, aksate a dingin Topan tuate na koih ding uh hi ci ve. Haksate a ding. Tua leh Siampi a lian 23, a neu 24na en e. Na an lak khit uh ciangin a sangte zong na khawm kei ding uh hi. Khawm thei lo ding. It thei lo ding. Mizawngte le khualmite a dingin nusia ding uh hi, ci ahi ve. Ei sangin haksa zaw mi pawlkhat om hi. Tuate lungngai un. Vasate lungngai un. A gentheihte om un. Khualzinte om hi. Tuate gilkial hi. Tuate na nungah a kiate amau hong tawm ding uh hi. No tawm thei lo ding hi uh teh, ci hi. Tua ciang hih khua hun thum, hun thum pen i a ding manpha mahmah. Kizek kha thei lo hi ve. En an lakpi tawh gawm pahpah ding, kei gawm ding hi lo. Amah a hun a pai diudeu ahi ve. Pai ni. An pal sehsuah piakna i thupha. Khatna ah, an pal in an lakpi a dimlet a dingin thupha kong kon kihonna hi, ci. Tua an lakpi cidam a i ngah theih nading, maw, tua buh tampi i ponzawh nading, innkuan in i kham bek i let zihziah nadingin a kong hongpi pen an pal hi ci ahi ve. Amen. En an pal koih masak photphot in na ci. A nihna, an pal a masa pen siangtho ahih manin an lakpi zong siangtho hi, ci ta hi. Lai Siangtho sungah koi ah, Rom a lian 11, 16 ah, a kipiakhia, a kipia masa buhnel siangtho, a siangtho leh bang ci ei, a lompi in a siangtho ding hi, na na ci hi. A nel na piak lom khat siangtho ahih leh a banah a lompi zong a siangtho nadingin tua a kizom hi ci ahi ve. In, en tua pen an pal ei, tua a lom masa pen siangtho sak lo i hih manin a pi zong siangtho nawn lo cihna hi ve. Pasian mawhna maw? A iang kibang ahi ve, i mitmuhna ah. A iang Pasian mawhna kibang nawn lo. Kibang nawn lo. Pasian maipha ngah nading lungkimna hi. Pasian maipha ngahna, Pasian lungkimna hi. Piancil a lian 4 a neu 4-na, dena i cih Abel a piakkhiatna pen Pasian lungdam lua ahih manin Pasian maipha ngah hi ci zen ahi ve. A nuai-ah vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Malakhi a lian 3 a neu 11-na ah Pasian a sawmah khatte hi napi in Pasian ma adingin i pai kik takteh Pasian lungdam lua ciang thupha hong pia lai hi zen vo. Ama a lo khat nangawn i piakte bangzah ta thupha ngah beh lai ding hi zen. Amen. Ama mantaka i piak bek nangawn lungkim mahmah bek tham hen vo. Paden pauh tampi tiang mei tuate no a dingin a bang hiam na kisapte uh tua panin a hong kisak ding hi ci zen ahi ve. A banah en ni, lo panin a piang na ante uh kauphe ka nesak nawn, ka nesak nawn kei ding hi. Hih kammal maw thupi hi. Ka nesak nawn kei ding hi. Ka nesak nawn kei ding cih teh a nenesak kua? Pasian mah ahi ve. A nene kik mah ka nesak nawn kei ding, amah khuanpih uh ahi ve. Ka nesak nawn kei ding ci amah mah in a khuanpih uh nawn lo ahi ve. Hih tang a kammal pen thupi mahmah hi. Na lenggah uh gah pha mahmah ding hi. Malakhi a lian 3 a neu 11 ah na gen hi. Topa in hong leh kuaman khak zo lo, Topa in khak leh kuaman hong zo lo i cihcih tua hi ve. Tua ahih manin ei thu um mite pen Pasian i innkuante ahih manin Pasian i policy tawh, Pasian i principle tawh eite a nungta thei ve. Hua lamah a nungta lote khawng en en ding hi lo. Hua lamah pheng tattate en en ding hi lo. Tua bang i tat loh manin Pasian policy a om gige napi in i hih loh, i nuntak loh manin hua lamah thu um lo mite tawh i kilamdanna om lo. Different om, bangmah kilamdanna om lo. Hi kilkel zen ahi ve. Tua ahih ciang na kilamdang un, leitung mite tawh na kilamdang un a cih pen hih khawng a pha ahi ve. Halleluiah. Tuni a man na dek hiang ei. Na hak lih leh lai uh la. Thupha biak ding kisung ziahziah zen ahi ve. Na hoih lua hi ven. Amen. Na i mu simsim lo ding lo ve te khawng thupha i laitak a nei lo. No a ding a hon khat leng khia lian ding hi ven. A dang om lo ding. Na gei a te khawng na tung maw leh a zing a thai a nong pai bang ken nong pia zo nawn lo ding. Kha leh a ban a pai nei. United States of America, USA ah tax pia leh tax pia lo kilamdang hi. Kilamdang vingveng ahi ve. A iang pawlkhat ten tax pia nuam lo. Ei lakah zong om thei om lo thei ci lel ni. Maw, a iang a nuai ni ni a tangpi in Indians no tax. Indian mite leh a tangpi in tax piak kul lo. Ahi ve, Indian mite, Red Indian te, a tuamtuam hi, US mite a tun, ei te i tun ma a, a na inntek hi nuam ahi ve. Tuate in ah kumpi tungah tax piak kul lo. Ahi zongin federal income bel amau tax piak kul. Ci ni maw, a dang lo pana, gankhawina pana, leisung piang pana, nga a matna pana, va tuamtuam ahihna pana, ci ni, tuate pan a ngah uh sumte tung pan tax piak kul lo ahi. Tax piak kul lo. A iang, tax pia lo ahih manin hau takin ci. Miai muai kei. Tax teng pen piak kul lo amau nei ding. I ci hiang a nei uh na. Tu dong ing le Indian te koi a min thak a zong om lo. Ci pak ni. A hau khat zong om lo. A zong tu dai nu ba. Tax pia US citizen te hau mahmah uh hi. Million, million a nei mite na tax man taka pia hau beh semsem bang hang. Cihtakna tungah thupha om cihna hi ve. Amen. Tua ciang ei, hih tangah na sem in ah, a leitangah, America leitangah om in, a leitangah nungta in. Siang gen leng, bang a ei tax khawng piak piak, siang gen ei tax piak lel khawng piak mah tawh, ei nuntakna security i ngah zaw ding baih lo ahi ve. Deih lo pen khat in, ei, na inn ah mi khat hong pai ding, 911 sa le palik teng tai lian hi ve. Tua palik teng nong koi ah cik ka sum guai ngei nei a. A tuate khawng kumpi in hong kepna ahi ve. I lampi khawng tai zauzau kei, khat vei biang phun nuam zek mah lai. Hih lampi kuak mah sei, na bawl pahpah lai ve, ci pian. A tuate khawng a bawl na lai cik ka sum pe ngei a. Mah tawh, tua ciangah kumpi tungah na man leh na cihtakna a gah Topa nong pia ding ahi ve. Tua mah bangin tua tawh kibang ahi ve. Pasian a pen kumpi ciangciang bel lo, Pasian a i nuntak nawnnawn ciang Topa ahi ve. Tua ciang Topa i a pen man tak mah in a, en khat vei tua pa tua nun pia lopi in, ken bang piak kul kisai lo. Mi na piak kei leh amah tawh hi. Nang man takin na ngah zah, 10 na ngah leh 10 panin pek khat man takin khenkhia le lo. Na cihtakna ahi ve, na cihtakna a ding ahi ve. En mi tungah kingak pahpah hi. Hi lo, Topan mi tungah kingak ding. Topa tungah Pasian kammal tawh kingak ding Topan deih hi. En khenkhia ziauziau thei. Anpal piakna in thupha bulpi ahi. Pasian tawh kizopna le a dim le thupha a luankhiat nading ahi hi. Hi pah lian ahi ve. Amen i ci zo hiak uai. Amen. Amen. Kumpi mei a om hang, kumpi mei pai ziahziah ahi ve. A iang inn sung hong tan theih nadingin en i zop kul ahi ve. Zom se loin ciak ciak ciak, ci khaukhau pian in a, thu bang ngen kei ding, hih kei dingin kilumlet kei ding. Cik mai a iang tang ngei lo ding ahi ve. Topan hong gen dingin a khau kisam hi ve. Oh, ne gei mahmah pai dada kei ve. A khau khat kisam, a kizop nading kisam hong kici del ding ahi ve. En khat veivei en la tua lam mu lo in a, ei hanciam nopna, ei lampang, ei hih zawhna lam bang hiam maw khat ei lam a kisam kei khat en mangngilh awlmawh lo thei hi ve. Kumpi mei om hang i inn sungah mei a tan theih nadingin a kikalah a kizop mei khau kisam ahi ve. Inn sungah mei a tan kei leh khau om lo. Khau kisam, khau nei lo cihna hi ve. Khatna, a khau zong nei lo hi thei ding, a khau zong nei lo hi thei ding. Kitat zong hi thei. Tua tua bang ci, kisia zong hi thei. Bang hi lai, kekseu zong hi thei ve. Pasian tawh kizopna a kekseu gige khong pawh nei thei hi mete. A na uih litlit khong pawh om thei hi ve. A banah, na neihsa na anpalte tawh Topa tungah citak sawm in, citak sawm ni. Topan bang ci hi? Sim dih ne gua hi. Topan hong maizumsak lo ding, hong tamasak lo ding, hong mawknasak lo ding hi. A kammal in vanglian hi. Amen. En i ngah pah loh teh, Topa i mah maizum zaw hi sia koi sia. Kisai lo. Topa hun nei ahi ve. Hong maizumsak het lo ding. A nuai-ah sim le a dih ni le. Salan. Thuman mi a kinusia cip hi taleh, a tate an ngen tawm a kivak hi taleh, ka neu lai-a kipan tu-a ka teek dong ka mu ngei nai kei hi. Ci sa nai ve. Tua pen kua? Midik thumante. A khang a khanga ka teek dongin tuate khut dong ngen a, an ngen a, a vak ka muh khat zong om nai kei. Bang hang? A pa teng citak hi ve. Cihtakna thupha a at uh hi ve. Kha le guai, tuni tak tua sa ci ni. Amen na ci ni maw guai. Halleluiah. Siapan hong hilh lo ai maw. Thupha ngah nading a, a zawi khat, a khau khat om gige hi vaw. Tua pen a mangngilh zong hi thei, a na kekseu khat zong hi thei, a laih hun zong hi thei. En laih lo, a kekseu lam zong thei lo zong hi thei kha ding, kimawhsak kei ni. A iang tuni-in ah khau thak tawh zom ding ta hi ve. Khau thak tawh zom ding ci dih ni. Khau thak tawh zom ding. Tuni a kipan i pawl sung thupha ngah ding, luang kei ding, tu kum na sa lo ding, a dim le thupha. Amen. Ken mu khol ta ngei. Kha thupha luang kei hi ta hi ve. Taksa thupha luang kei hi mawk kei ve. Na banate hong khang ding hi ta hi ve. Tua pen a kizopna pen tun mu ta hi ve. Tua a kizop a khau pen an pal hi ta hi ve. Gai tum pahpah lo ding. An lakpi pen ei ahih ciangah tua an pal lom khat lel pen it lo ding, Pasian pia masa ding. A nungate zong, an sang zong mizawng tia ding, it lo ding pia khia ding. Topan ci ei. I gei khiat Pasian kammal Topan a sang hai ta tia dingin thupha hong suaksak ta hen. Amen.